AMENODO nga pinayungan, kaupay daw hini ay ahay hinipagkitan, naimugssula inihan pakuran dito halawaan, agitaw ukudan pakuranan kwarta ngagin sabrag ni congressman. Hala na itsahi pang ang pamuruta, kundiri mata mo silhigaw iha paanggala, kay damo padidit masunod nga magkukurat sa pastilan, bisang paumuran ay padalang kay papayungan. Sahi pang ang pamuruta, kundiri mata mo silhigaw iha paanggala, kay damo padidit masunod nga magkukurat sa pastilan, bisang paumuran ay padalang kay papayungan. Permiha ngang sunod-sunura, kay bangin mahulo si kapitan ug himayura, pangayilay tira pagsayaw ug pamustura ay ahay, kay masiganahan pahira hitira pagala. Hala na itsahi pangan pamuruta, kundiri mata mo silhigaw iha paanggala, kay damo padidit masunod nga magkukurat sa pastilan, bisang paumuran ay pagalang kay papayungan. AMENODO nga pinayungan, kaupay daw hini ay ahay hinipagkitan, naimugssula inihan pakuran dito halawaan, agitaw ukudan pakuranan kwarta ngagin sabrag ni congressman. Hala na itsahi pang ang pamuruta, kundiri mata mo silhigaw iha paanggala, kay damo padidit masunod nga magkukurat sa pastilan, bisang paumuran ay padalang kay papayungan. Sahi pang ang pamuruta, kundiri mata mo silhigaw iha paanggala, kay damo padidit masunod nga magkukurat sa pastilan, bisang paumuran ay padalang kay papayungan. Permiha ngang sunod-sunura, kay bangin mahulo si kapitan ug himayura, pangayilay tira pagsayaw ug pamustura ay ahay, kay masiganahan pahira hitira pagala. Hala na itsahi pangan pamuruta, kundiri mata mo silhigaw iha paanggala, kay damo padidit masunod nga magkukurat sa pastilan, bisang paumuran ay pagalang kay papayungan.
pugad hinduyan nga pahalip huwayan di kamay kabay payunan nagtikang hanag-as ug naging bungto tuig Enero 4, 1864 anad laning ang ngaran maupay pamatiun labinan mga bisita kamin mag-abi-abihon sanglitin ang bungko at supagdayuon murayaw ang palibot labinahin kagabihon kung karuyag mo mag-surfing o mag-cliff diving kasi chulo po mag-bukit na pwede mag-skydiving paginawan bye-bye kan hugas mahika-hika naging lagun magupay ang kalsada nagtuha ka umhan damuan puro ko hadagat o pati hataumhan pagluay sihila ko pokokoy sa dinis dangan gulaman bilang busik at tarupok duway-daway buntik kalawan organiko abuno mahaludin nagtikang upatan mga barangay kasakubhan poblasyon 1, 2, 3, 4 ang pagbiling din masayon may dapat sa Isidro San Miguel Batanggarawon nagahakan si Ledes Carmen Padangan kakatmunan Kinhiya Hernani damon di mo mahigikitan na makakali awgod na imo panumduman magpahalibuay pati ithapan ay baybayon habangon agos ng tubig irigasyon o birinmon kung karuyag mo mag-surfing o mag-cliff diving kasi chulo po may bukid na pwede mag-skydiving paginawan bye-bye kanugas kahika-hika naging lagun magupay ang kalsada nga tuha ka umhan damuan produkto hadagat o pati hataumhan pagluay sila tukokokwal sa kinistangan gulaman bilang musik at tarupok duway-daway butik palawan organiko abuno halubing nagtikang Kinhiya Hernani damong pagkaunog taran-awon malipayunan kadaman makablasman ug rikuhanon anamon kasing-kasing entermigod maglipayon kayan makagarahom dakugodan kaluoy haamon sanglit kabugtuan kaurusa kita iglipay kumanta sumayaw handadaan nga laylay Pasig paparan kami ngawag kahidlaw kabugtuan kasangkayan na kung giniog italangyaw kung karuyag mo mag-surfing o mag-cliff diving kasi chulo po may bukid na pwede mag-skydiving matinawan bye-bye kanugas kahit-kahit laging lagun magubay ang kalsada nagtuha ka umhan kung karuyag mo mag-surfing o mag-cliff diving kasi chulo po may bukid na pwede mag-skydiving matinawan bye-bye kanugas kahit-kahit laging lagun magubay ang kalsada nagtuha ka umhan magubay ang kalsada nagtuha ka umhan Agidaw kamarisyo han mga istihanon ulitaw daraga lagas bata magpakisasayawon tukar nga AMENODO ayon hitun sa marnon narayhak ang kadaman pagka maupay na pagkito haislahan Samar dapit has singirangan
Sayaw nga amenodo, makaruruyag kay ginagalahan. Ayon nga sarayawon ni Mayor ng Congressman, damo permi andala, salit bilib at kadam-an. Agi daw kamarisyo, han mga istihanon, ulit tao daraga, lagas bata magpakisasayawan. Tukar nga amenodo, ayon hiton sa marnon, narayhakan kadaman, pagka maupay na pagkitpo. Haislahan sama, dapit hasinirangan, sayaw nga amenodo, makaruruyag kay ginagalahan. Ayon nga sarayawon ni Mayor ng Congressman, damo permi andala, salit bilib at kadam-an. Natikang hakan abit, ngatha Dolores, oras artitsi, ipapadkap San Julian, sulat burungan, ug anyo rinte. Maslugsan Policarpo, ngan MacArthur Salcedo, may dulong balangkayan, upod ang bungtuhan Hernani. Sugad man an hipurlos, upod ang bungtuhan kinapundan, pati ang balanhiga, diritso habong tuhan lawaan. May duha pa nga bungto, di ko hingangalimtan, mahusay nga Mercedes, ug dako nga bungtuhan giwan. Ang mga istihanon, kamapainugsanon, hingyapan kamurayaw, magtawa-tawa diri madungtanon. Pilingan kalipayan, sugad man karisyuhan, sayaw nga amenodo, ayunhan mga istihanon. Sarayaw kita mga istihanon, tira! Natikang hakan abit, ngatha Dolores, oras artitsi, ipapadkap San Julian, sulat burungan, ug anyo rinte. Maslugsan Policarpo, ngan MacArthur Salcedo, may dulong balangkayan, upod ang bungtuhan Hernani. Sugad man ang hipurlos, upod ang bungtuhan kinapundan, pati ang balanhiga, diritso habong tuhan lawaan. May duha pa nga bungto, di ko hingangalimtan, mahusay nga Mercedes, ug dako nga bungtuhan giwan. Ang mga taga-isti, maghiyom-hiyom permi, bisan may da problema, mga hitsura, magtawa-tawa, haros mga maghusay, an imo makikitan. Ang mga istihanon, puros tuhayngan buutan. Natikang hakan abit, ngatha Dolores, oras artitsi, ipapadkap San Julian, sulat burungan, ug anyo rinte. Maslugsan Policarpo, ngan MacArthur Salcedo, may dulong balangkayan, upod ang bungtuhan Hernani. Sugad man ang hipurlos, upod ang bungtuhan kinapundan, pati ang balanhiga, diritso habong tuhan lawaan. May duha pa nga bungto, di ko hingangalimtan, mahusay nga Mercedes, ug dako nga bungtuhan giwan. Ang nga tanan nga bungto, nga akpinan ngaranan, sakop inihan Samar, didi dapit hasinirangan. Ang nga tanan nga bungto, nga akpinan ngaranan, sakop inihan Samar, didi dapit hasinirangan. Ang mga istihanon, tagusyado man buutan. AMENODO nga pinayungan, kaupay daw hini ay ahay, hini
pagkitaan naimog sula inihan paguran dito halawaan agitaw upudan pakuranan kwarta ngagin sa ni congressman halana itsahipang ang pamurutan kung dili mata mo silhigaw iha pa ang gala kay na mo padidit masunog nga magkukurat sa pastilan isang pangumuran ay padalang kay papayungan kung dili mata mo silhigaw iha paanggala kay na mo padilit masunod nga magkukurat sa pastilan bisang paumuran ay padalang kay papayungan permiha nagsunod-sunuran kay bangin mahulo si kapitan ug himayura pangayilay tira pagsayaw ug pamustura ay ahay kay masiganahan pahira hitira pagala halan na itsahipangan pamurutan halan na itsahipangan pamurutan kung dili mata mo silhigaw iha paanggala kay na mo padidit masunod nga magkukurat sa pastilan isang paumuran ay padalang kay papayungan masunod nga magkukurat sa pastilan bisang paumuran ay pagdalang kay papayungan
nagtuo